la ville, grise, les pierres, grises, la peau des habitants. Un mal terrible s'est abattu sur ceux qui vivent ici. Peu à peu, ils se transforment en pierre. Pierre, les yeux. Pierre, la chair. Pierre, le cœur. Seul, Mani, fils du roi, court, gambade et joue, léger comme une brindille. Il ne pousse rien dans la ville grise, ni sur ses contreforts, ni à des kilomètres à la ronde. Alors, pour nourrir son peuple, le roi est obligé de partir pour des guerres lointaines, piller, détrousser, saccager, s'emparer et rapporter de quoi se nourrir, se vêtir et oublier un temps la malédiction. Le roi revient de guerre. Ses chariots débordent de vivres, débordent de richesses. Son peuple l'acclame. Il crie son nom, il crie sa gloire. Dans la grande salle du château, toutes les richesses sont étalées. Le roi est bon, tout sera redistribué au peuple reconnaissant. Mani est heureux, son père est de retour. Ses yeux brillent devant toutes ces richesses. Un coussin, une tenture, une boîte en bois, ciselée. Il demande à son père de la lui offrir. Le roi, heureux de faire plaisir à son fils, accepte. Dans sa main, la boîte. Dans la boîte, une graine ronde, lisse. Elle le regarde. Elle lui sourit. Elle lui dit « Dépose-moi dans la poussière, arrose-moi. Dépose-moi dans la poussière, arrose-moi. » Mani la dépose. Mani l'arrose. Un rayon de soleil, un peu d'eau et la graine germe. Une pousse vers le bas, qui s'enfonce dans la terre et s'accroche à la moindre pierre dans cette terre dure et aride. Une pousse vers le haut, qui s'étire et s'étire dans le ciel jusqu'à toucher le plus haut des rayons du soleil. Qu'est-ce que c'est ? Mani ne le sait pas. Mais c'est beau. Et comme Mani reste souvent près de sa graine, elle pousse encore plus vite, encore plus haut. En quelques semaines, la petite pousse est devenue un arbre magnifique. Les habitants s'étonnent de sa forme. Mais son ombre est si bonne, et ses fruits si savoureux, si juteux. Ceux qui osent croquer dedans se sentent mieux immédiatement. Certains trouvent même que leurs membres redeviennent plus souples. La pierre s'attendrit. Le mal est moins douloureux. Le roi s'inquiète. L'ordre établi est perturbé. L'arbre est désordonné. Il faut l'abattre. Mais Mani proteste. Mani supplie son père. Et le roi cède. Mais il ordonne qu'on empêche l'arbre de pousser plus. Et il fait jeter un filet par-dessus ses branches. L'arbre est emprisonné. Mani ne le supporte pas. À la nuit tombée, armé de son couteau, il coupe, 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 une par une, les mailles du filet.
petit matin, le roi est furieux. L'arbre est abattu. Les fruits d'or roulent par dizaines, par centaines dans les ruelles grises. Les habitants ne comprennent pas. Mais il est temps pour le roi de repartir pour une nouvelle guerre. Mani ne viendra pas saluer son père. Il reste près de son ami, assassiné. Une petite fille, lentement, péniblement, s'approche de Mani. Elle tend son bras, ouvre ses doigts, dans sa paume, un fruit. Mani comprend. La joie lui revient. Dans chaque fruit, une graine. Dans chaque graine, un arbre. Sur chaque arbre, des fruits. Dans chaque fruit, une graine. Dans chaque graine, un arbre. Dans chaque arbre, un fruit. Alors il commence à entendre, par dizaines, par centaines, des petites voix au cœur de chaque fruit. « Dépose-moi dans la poussière, arrose-moi! Dépose-moi dans la poussière, arrose-moi! Dépose-moi dans la poussière, arrose-moi !» Il les dépose, il les arrose. Un peu de lumière, un peu d'eau, et les graines s'ouvrent. Les graines germent. Et des arbres poussent aux quatre coins de la ville, toujours plus haut, donnant de l'ombre, colorant les murs gris, et des fruits par milliers dont les habitants se régalent à souhait. Et plus ils se régalent, et plus ils sont souples et heureux. Et les fruits d'or chassent peu à peu la malédiction. La couleur revient aux gens, la couleur revient aux choses. La ville est belle sous ses feuillages. Quand le roi revient de sa guerre lointaine, il voit sa ville si joyeuse, si colorée, qu'il en est pris d'effroi. Le mal de pierre s'empare de son cœur. Le roi, pétrifié, n'entrera plus jamais dans sa ville colorée.